Malawi Today. Zoona vuto limene tili nalo mdziko lathu la Malawi timakonda kunamizana choona timachidziwa koma timakhala pa boza dala mwina pa zifukwa zosiyana-siyana wena mwina chifukwa chakusaziwa wena mwina chifukwa chongofuna kuti atchuke pandale wena mwina chifukwa chakuti angopangapo zina mwina wena pokufuna kutengapo kuti apezepo ndalama. Vuto limene tili nalo Malawi muno koma ndikuyamikireni leya sikuti ndikungofuna kukupopani mwayiwa wabwino kwambiri nkhani ndipo mwayiyamba bwino topic ya bwino ndiyankhe za kukasungu. Malawi muno panopo tangofika kukhala mtundu okonda boza ndife anthu amene timakonda kwambiri boza ndipo zimvetsa chisoni kuti boza panopo lafalikira kwa wina aliyense ophunzira wosaphunzira timakonda kupanga create fake news timakonda kuonjezera timakonda kunena mosinjirira sitimanena nkhani monga mmene yachitikira kotero kuti ameki akudandaula kuti pamene tikupita kuchisankhochi pepana akeni msonda chifukwa cha nthawi mwina andizikhala ngati ndikudulani chifukwa chokuti nthawi yathu imakhala yochepa ndimaona ngati we should just go straight to the point. Tatifotokozereni kukasungu kunachitika zotani zimene zalembedwa ndi mtolankhani wa Zodiac ndi zimene anthu mukunenanu sizoona. Ansonda nenani zoona inuyo musachule anthu ena mungonena zoona musachule mawayilesi ena tikambeno zapa times pano komanso mutifotokozere zoona zenizeni zimene zachitika. Vuto titalo Malawi chifukwa simafuna kumva zoona khali tumukunena ino simunalemba times yachokera ku Zodiac. Tafotokozani zoona zimene mukudziwa Ansonda ndi zotani. Zoona zimene mukudziwa nisakakuzeni zoonazo ndikuuzeni zoona zache. Ine nali pompo msonkhano unachitidwa ndipo onse oyankhula anayankhula tinachoka pamene bwino ndipo titachoka titayenda kantunda ndi pamene ndinalandira ine foni ndi mtolankhani wa Zodiac zimufuna kukane ndekukana zoona kumene fasi mumva zenyenyeka singuza Ansonda chifukwa cha malamulo athu autolankhani eti sitingana kambeza wayilesina mwina muzingochula kuti mtolankhani malamulo anu akhale apo malamulo anu wasiye na autolankhani. Ansonda silengasiye malamulo autolankhani mwina muda mango ndayimbiridwa foni ndi mtolankhani osachula anthu ena. No want to create media war. Chabwino ndende kuuzeni zimene niyo mukumva zimene zikulembedwazo ndizaboza tinachoka pa msonkhano bwino tinyana mukanda nduna bwino ndipo titachoka titaita mtunda nalandira foni kuti kuno pamene mwachokamu kwabwera anthu akupanga chipongwe akumenya asimayi ndi anthu amene asala pano ndikuti anthu amene achokera kuti ati sitikudziwa ndina kuti odikirani kayi ndifufuze ndene ndinayimba foni kwa anthu awiri atatu akuderako kuti mene ife tachokamu ati kumene kupanga za chipongwe chachitika ndi chani ndi anthu anatumiza kuti kuno kuli amene akuyima wa independent akupanga sponsor ndi DBV anthu amene abwera kuno atumidwa ndi wa independent ndi DBV ndi amene akupanga chipongwe pala azimayi ena amene adakalipo mpano pali anthu ena amene adakalipo mpano amenewa ndi amene akuamenya anthuwa akulandira zinthu ndikwabwera apolisi kuthamangitsa anthuwa ife titachoka ndipo ine ndinawuza anduna kuti anduna pamene tachoka paja akuti pali chipolowe iwo sakutinanso ndandira kuti pali chipolowe akuti amene anapanga zipolowe kumeneko kukuyima ma independent kanda awiri kanda atatu mmodzi mwa ma independent akuchita support ndi DBV ndi anatuma anthu kapanga chipongwe pameneko ndi DBV anduna anachoka bwino ife tinachoka bwino ine nali kumbuyo kwa anduna ndipo pochokapo even popita ndinali kumbuyo kwa galimoto imene amayendera anduna sana chilo chipongwe koma mugana misamba michezo kuti anduna anathamangisidwa Ansonda analipo anathamangisidwa guest of honor tikakatazi anathamangisidwa ndebozalo ndipo timatitachule koma nkhani simunaelewe ngati at times nkhani yalembedwa ndipo mukuyikoka ngati kuti zoona ndanena kuti Malawi muno timakonda boza pa msonkhano wonse leya ndamene mukutimvera innocent pa msonkhano wonse kaya wachalichi kaya wandale mukamaliza mukachokapo
zochitika kumbuyo inu simumaziziwa, ndiye zina zikachitika inu mutachoka musamaonjezere ayi. Zimene zachitika ku Kasungu South kwa Mkate ifeyo ndanduna sitimazizo chifukwa titachokapo bwinobwino. So pasonkhano wonse pamachitika chimpwirikidini mutachokapo ndipo sizachilendo kandi wachalichi kandi wa inu yetu lankhani mukamapanga sonkhano yanu mukachoka kumbuyo kumakhala zina zochitika. Ndipo olemba Ansonda mukufotokoza kwanu mufuna kutiuza kuti ziwawazo zinachitika, koma zinachitika mutamaliza msonkhano, mbuyo mwanu ndi pamene kumachitika ziwawa, si choncho? Titachoka andi imene ndi version muitenge tachoka bwinobwino. Inu ndakutumizirani mapicture ni mavideo panali tichina ntindi cha anthu, panali china Kasungu ndi home ground ya MCP andi kwa Santheko ndi home ground ya Chichola. Kumene kwa Chichola amakonda palibe munthu anga apange chipongwa Chichola kwa Kasungu osatheka. Kwa Santheko Kasungu South osatheka. Ndakutumizirani ngati nsina kutumizira na alea inu ndakutumizirani zuwo china ntindi chinali pamene bondana anga libe tima ukasokoleza sonkhano ndana anga libe tima kuko nde mwati ndi ku home ground kwa Chichola. Izi mukutchula chipani chinazi zachokera pati Ansonda? Ndikuti tachoka tugula anthu lachokapo. Olo tima video timene mukugana muona kuti anthu amene akuthamangitsana pamenepo ndi anthu ochepa kwambiri. Tachokapo achipani achoka, anthu ambiri achokapo. Sulu zinachitika ndi media zitangochoka. Chifukwa tinaenda mtunda kuchoka pa Santheta North main road yansewo wa bypass kukafika ku Mkate kumene timaongea sonkhano ndi mtunda wa 15 if not 20 kilometers and sewu ngoipa. Timaenda pang'ono tinachita choka after maybe 30 minutes. Sasa nkano uti timamaliza ma 5:30 kapena to 6 chabwino kanyima katayamba. Ndipo nena napempha tolankhana mena naliko kuti mufuna mupange 1 to 1 ndi anduna kuti mwafuta mafuso anakana tolankhana ndipo kuti akwada makamera sachita capture tizipita tachoka bwinobwino leya bwinobwino amvongolo. So Ansonda zokuti nkhondo imene inali kumeneko ndi ya chipani cha MCP ndi MCP zimene zinu mutipo bwa ndiboza lankukuniza kumeneko kulima independent candidate awini mufufuze kulima independent candidate awini akuti amene anatuma chipolo echo ndi ADDP amene akunsapota Ansonda ndimafuna ndiyesese kuti nkhani tikambe mmene ilili komanso kubwera kwa pano ndinafotokoza kuti programu iyi akutipasira ndi abungwe la Oxfam ndi cholinga chawo ndikuonetsetsa kuti sipakuchitika ziwawa pandale. Ndipo osachedwa pompa tibwerenso kupitirira kukambirana nkhani. Zinenedwe mpulogalamu iyi ndi maganizo a anthu oyankhulawo ndipo sizikuyimira maganizo a Wailesi ya Times kapena mabungwe omwe akuthandizira kuti pulogalamu iyi iwulutsidwe. Akutipatsira pulogalamu iyi ndi mabungwe a Oxfam, Warwick ndi Center for Civil Society Strengthening ndi thandizo la ndalama kuchokera ku European Union, Oxfam Ireland ndi boma la Iceland. Chabwino ndi mmene ndinafotokozera muja kuti programu iyi akutipatsira ndi abungwe la Oxfam. Cholinga chake ndikuonetsetsa kuti nthawi ino ya zisankho sipakuchitika ndithu ziwawa pandale. Wamva amene afotokozera Ansonda. Ndiye mwina tinene kuti kaya ziwawazo akuti anayambitsa ndi ndani tinene kuti ziwawa pandale takhala tikunena kuti sizofunikira regardless kaya kuti zachitikira kumpoto kaya kumwera kaya pakati kaya ndi amati mgodi wachani koma ziwawa pandale akuti sizofunikira. Iwe mawu ako ndi otani potengera ndi mmene afotokozera Ansonda za nkhani? Ndimafanene kuti mwina poyambirira tinene kuti ife program chomwe tikupangira ndi nkhani yokhudza ziwawa pandale. Mmene afotokozera kale kuti tikuyankhula motsutsana ndi ziwawa pandale nthawi imene anthu akupanga misonkhano yokopa anthu. Ansonda afotokoza chiwawa chinachitika komano mwina nkhani yayikulu imene akupanga iwowa mwina ndi mneneri mneneri ndi wachuli kwa mneneri wa MCP mwina akupanga dispute kwambiri kuti ndi MCP versus MCP. I think that is not our interest. Our interest is a political violence. Kodi political violence ndi yabwino anthu akamapanga misonkhano ndikumaita ndale
zina khalisi zinachitika ku Kasungu, zachitika kandi ku Thyolo, zachitika ku Mulanje, zachitika ku Mzimba, zachitika ku Rumphi, zimayenerabe kukhala kuti anthu ayankhulepo kupanga condemn a political violence. So it doesn't matter akuti anayambitsa ndi ndani, it doesn't matter kuti zachitikira kuti, it doesn't matter kuti msonkhano unachitika unatha zonse zinaenda bwinobwino, kaya zimachitika msonkhano utatha, ifeyo we speaking against political violence. Ndi chimene tikudana nacho. Malawi sakukondwera kuti anthu azipangirana mchitidwe wa mtopola mwanjira ina iliyonse chifukwa chakuti akusempana pa nkhani za ndale, kaya ndi independent kaya ndi wachipani chanji. Ngati simunavane pa ndale, semphanani pa mfundo, osati kutenga miyala, kuyatsa moto, paziphulika matiye gasi, kuyatsa matayala. Zinthu ngati zimenezozo ndi zomwe zili zosafunikira. So ansonda avomereza kuti chiwawa chinachitika. Iwo kaya atapita galimoto zawo zitaenda 30 minutes away, zimenezozo afotokoza, koma nkhani imene tikutsutsana nayo nopanopa ndi ya political violence. Ndiye posachedwa pompa tikhale ndithu tikulankhula ndi atolankhani athu kuchokera madera osiyanasiyana. Zikuoneka kuti akonzeka ndithu onse kulilongwe ku Machinga uko komanso ku chigawo chakumpoto. Ndipo posachedwa pompa tikhale tikulankhulana ndi atolankhani athu kuti timve kuti kodi kumeneko Amalawi akuti pochani. Again Nsonda, ine ndimakukhulupirirani kuti ndinu munthu onena chilungamo. Ndakuthokozani leya, ndipo ndibwereze nkhani mwabweresa topic yabwino kwambiri. Komano munapereka kesi scenario ya ku Kasungu ndi malongosola, koma ndithokoze mmene mwanenera mfongolo komanso inarea topic ndi ziwawa. Kazachitika kasi zinachitike, koma voti munapereka case study ndi mapanga clear pa case study ya ku Kasungu yo. Koma topic ndi yabwino. Tinalankhulapo mbuyomu ndi anthu angapo pa nkhani zokhuzana ziwawa zomwezi. Koma nkhani imene imavuta kwambiri ndi imene andale mumachita kuti tithane nazo nkhani za ziwawa, kupangana blame. Kuti iyayi izi achita ndi akuti, izi achita ndi achipani chakuti, izi achita ndi achipani chakuti. Mwina izi mumapanga chifukwa chani anthu andale kuti pakachitika ziwawa kumapangana blame kuti iyayi achita ndi achipani chakuti, kuti mwina tipite patsogolo tione kuti nkuthana nazo bwanji ziwawazi. Poyambirira leya ndi amene mukutimvera, ziwawa si zabwino. Kulikonse kumene kuli munthu, unfortunately umunthu ndi wovuta kwambiri. Pano ifo tikupita kuzisankho, tukugwira ziwawa pandale. Ifo tikupita kuzisankho, koma tinene zoona ziwawa zimapezeka paliponse pamene pali zisankho. Kuchalichi, kumpingo, kumzikiti, anthu amamenyana. Inunso atolankhani mukamapanga misonkhano yanu mmasusana pamakhala ziwawa. Paliponse pamene pali munthu mukasemphana maganizo pamakhala ziwawa. Ndipo si bwino kuti mukasemphana maganizo pazikhala ziwawa. Olo pabanja akasemphana anthu amamenyana pamakhala ziwawa. Kaya mukulimbirana munda, mukulimbirana ufumu, mukangosemphana maganizo anthu pamakhala ziwawa. Tinene zoona ziwawa Ansonda, timafuna muchite chindunji kuyankha chindunji chakuti apa kwachitika ziwawa tufuna tiyang'ane kupita chitsogolo. Ndi mafusa kuti izi zimene zachitika ku Kasungu inu mukufotokoza pano mukupanga blame chipani china, koma ife kufufuza kwathu mtolankhani wathunso chakomweko ananazo kuti izi zayambika within the camp. Ndi mafusa kuti kodi ndi chifukwa chani mwina andale titadziwa kuti pakachitika ziwawa zotere mumayamba kukankhira chipani china kuti yayi achita ndi achipani chakuti, achita ndi achipani chakuti. Chifukwa chani mmachita izi? Ndio munthu palibe munthu amene amavomera akapanga ziwawa. Palibe munthu mumapanga blame wina. Iwewe wayambisa ziwawa, oyambisa ziwawa umapanga blame wina. Zimenezo ndi vuto la umunthu. Sipa ndale poka. Nchipenda kupasa ni example tu aleya ampongolo ndio onse amene kutimvera kuti ziwawazi ndi umunthu umene umatisowa. Tonse tapangapo blame ziwawa. A president athu His Excellency Dr. Augustus Masache Chakwera amanena tsiku ndi tsiku tiye ndikhale anthu amtendere. Koma ziwawazi zimabwera chifukwa cha machitidwe athu ifeyo, mayankhulidwe athu, mmene feti mayankhulira, zochita zathu pala tsogoleri ena munomu Malawi akayima nkumayankhula amapanga incite violence. Ati mukudziwa zimenezo
msogoleri ngati angaime pachulu kuna ndikufinyani ndikunyenyani simukunditeteza zimene zimapanga incite violence ndio kupangana blame ku sinkhani ndi umunthu akamenyana ku chalichi amapangana blame anandipula ndi wakuti akamenyana ku mzikiti pa ziwawa amapangana blame ziwawa zisiza bwino timapangana blame chifukwa chosowa umunthu umayambisa we ziwawa ndikupanga blame wina adpp posaidwa apa anawutcha magalimoto awo kwa ukuchani kuchani akukapanga sonkhano akawutcha kagalimoto ndikupanga blame wina Kenny Nsonda imene kumachitika timapangana blame ansonda mwina pano pazi kumavuta kuti mukumabweretsa nkhani zonena kuti tilibe nazo umboni anthu amene mukuwatchulawo sangazipange defend okha mupange stiki inde ndinu andale komano ifeso ansonda Ansonda tipite kaye kwatola nkhani yathu azikuoneka kuti ali ready timva Malawi kuti kupanga blame wina pandani ndio kuti kukasungu mwapanga nokha ndikupanga blame ena ndikukuza kuti ziwawa timapanga tokha andale fe ndikupanga blame wina yankhani funso la ndio kuti zawo kasunguzi mwapanga inuyo ndikundemu kupanga blame ena afufuze tu ndikukuza kuti zawo kasunguzi mufufuze ife tinachoka bwino mukoka nkhani timvekaye Ansonda timvekaye kuchokera kwatola nkhani yathu ziko mwadzuka bwanji Blessings Tambala ndadzuka bwino kaiweyo ndadzuka bwino ndithu tiyambe kaye ndi Blessings kenako tibwera kwa iwe wezi kulilongwe. Okay. Blessings tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko. Chabwino yeye ndathokoza chifukwa chatipasampata kuno kumachinga kuti timve maganizo a Amalawi kuno. Choyambira ndi anthu angapo amene akhala apereka maganizo awo pa nkhani imene tikudziwe. Ndine Mr. Felix Rajabu pa 4 ways Paliwonde. Chabwino nkhani mwayimva nkhani ya ziwawa sizikutileke kuno. Mwina mukuona kuti tingatani kuti tithethe ziwawa komanso kuti ndi udindo wa ndani. Udindo othetsa ziwawa ndi wayi. Mangofunika ndikuolerana. Anthu hayi imene mwina makepa wena akakuchita msonkhano inunso mulingizano zimene machita. Inunso izafika nthawi yani yoti mupangezano. Sibwino kwasi kuonesa anzano pena kupanga zina. Koma izi zachitika chifukwa kuti usakuzirekerera zinthu, akanga kuti atsogoleri akhala kumazirekerera zinthu. Kwa anthu amene amanga zimene zija amachita kutumidwa ndi atsogoleri. Ndithu. Chabwino atiliso ndiye napa amene tikhale tikumva maganizo awo mwina tikudziweni dzina lani. Ine ndi Adam Jones pano pa 4 ways nkhani mwayimva maganizo ano ndotani. Maganizo athu ifeyo ziwawa zikumachitika chifukwa choti ndi usogoleri wokuti anthu akamachita msonkhano anthu aja mwina akumachita kutumidwa ndi atsogoleri kuti pitani kumene koko ndi nchitidwe umene amene amalekera kwambiri mwina ndi azachitetezo amene amakhala kusekerera kwa amene aja ndi amene amakhala ndi chitetezo chothetsa chiwawa pa misonkhano komanso ndi mwina mwase tumachitika chiwawa chifukwa ndi mausogoleri amene ali mwina ulamuliro umene ulipo mwina anthu samasangalalawo ndiye chifukwa chake amangopanga ziwawa kwa zimene zozo zimachitika chete. Chabwino tili ndomaliza apa atimveso maganizo awo tikudziweni. Ndine Mr. President Kamuzu. Nkhani mwayimva. Nkhani ndayimva koma tikaonesesa kwambiri ziwawa zikumachitika chifukwa cha ulamuliro umene ulipo. Lese tone kuti no MCP akupangisa msonkhano munatenga magalimoto akupangisa msonkhano. Kwa anthu amene zikumativuta makamaka ifeyo anthu tino zochita zathu zochepa komanso tikupasidwa ntchito yayikulu koma ndrama ija tikayilandira ikumakhavena kuti ndrama ija yopanda ntchito ndeti tikaonezeka zimene ija timatino akupangisa nda president imene zizi MCP ndeti tikaonasa MCP sakapangisa msonkhano sokuti satingiso ziko lisoke chikena ndeti kumakhala kuno mutima yathu ndiyokuli tikumangoti basi tingoti tingokugenda magalimoto abwerere zizisacheka. Chabwino awo ndi maganizo awo ndithu anthu akuno kumachinga amene alankhulapo pa nkhani imene ileya. Ndathokoza kwambiri Blessings mkhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Wezi Gausi wadzuka bwanji kulilongwe? Adzuka bwino simuzoza kuti kublanja kwa chamanje. Kunotu kwa chabwino tacheza ndi Amalawi amene uli nawo kumeneko kulilongwe. Ine pano ndili katikati mwanzo kuita wa area 23 ndeni mafuna kuti ndichezeko
ndi amene alola kuti tikhoza kucheza mtsiku la lero ndipo iwowa tisanayambe kucheza nawo azitchula dzina lawo komanso kuti pa program imeneyi amva zotani. Tikudziweni bambo komanso mwadzuka bwanji? Ine ndadzuka bwino. Dzina lija ndi ndani? Dzina langa ndine Popanda kuno kwelera 23 kufika. Nkhani tikukambirana apa ndiyo khuza ziwawa zandale zomwe zikupitirira kuchitika mdziko muno. Mabungwe komanso ameke anakamba ndithu kudzudzula mchitidwe umenewu koma zinthu zimenezi sizikutha. Mufuna kuti pamene pakhota njira wanyani ndi basi. Nkhani imeneyi ndiyovuta kwambiri chifukwa ili magawo onse andale ndi anthu amudzife chifukwa kupanga zimenezi anthu ambiri amapangira chifukwa mwina andale amapasa ndalama ndi akumapanga ndiye kuteka chidwe umenewu mafunika apolisi atengepo gawo lawo agwire ntchito bwinobwino asatengere mwakatangale kapena kuti uya kulamulira wakutani maganizo ane amenewo. Palitu soto anthu amene Mulungu wafotokozera kuti amakhala mu mzinda ukuona kuti anthu udindo wawo ndi otani ngati iwe mwini pofuna kuthana ndi ziwawa chifukwa ziwawa sizimamanga nthawi zambiri ziwawa zimapasula. Anthu udindo wawo kwambiri tingathongoti chitati chitsogole chikondi zinthu zingathoyenda bwino. Zinthu zikathoyenda bwino ifo tikakondana tinofengati amalawo sitingamagendani ayi ogendana kuja tikumaononga zinthu tikuononga ndalama amene pachosauka kale mapezeka tikuphwanya zinthu zosakhala bwino. Nkhani ya zipani kuona zokuti andale akhalire limodzi mwanji nyengo imene ya kampeni pamene tikukhonzera chisankho pofuna kuthetsa ziwawa zimenezi. Andale aina kukhala pasi ndithu ndikukambirana ndachinyama tawo wauza bwinobwino kuti asamakupeke ndi zinthu zonkupasidwa chabe chifukwa chinyamata ambiri zomwe amapangira zimenezi ndikusowa kwa ndrama nanga ndrama beza kuti kusowa kwa ndrama chifukwa anyamata ambiri amapezeka andala akangobwera papa ndrama panganizi kwaja nikuita aditi kumakagenda kutani mapeto ake akumamangidwa ndiwo andalewo samangidwaso yayo. Ndathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo. Amene woti ndi amene ndinali nawo kuti ticheze nawo mu program yathu ya lero. Chabwino tathokoza kwambiri wezi tsiku labwino. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Lea? Wadzuka bwanji? Imamu Ali Bernard Sanalowe kale. Oh, okay. Imam, yes, Imamu wadzuka bwanji? Chabwino ine ndadzuka bwino kumene kwa chabwanji. Kunonso kwa chabwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino apa ndi amalawi awiri amene ndapeza musika wa Deja. Choyamba tikudziwe nzeni. Ino choyamba ndinepita. Chabwino kadi ndi imene mwayimva ikukambidwa iyi. Inu mulipo bwanji pa nkhani ya ziwawa babandale. Nkhani imene yedu ndiyoti tingapewe ndife achinyamata chifukwa chakuti munthawi imene akubwera andale kukati kuti teni mukapange muite kusonkhana mukamongeze wawo zinthu zoti zimakhala zoyipa kwambiri kwa ife achinyamata chifukwa kuti timakopeka ndi ndalama zimene zimapeza kuti fedi onongeke pa ntchito imene imachitika andale koma ife ngati tingapewe zinthu zimene zizi timaona ngati kuti tikhoza kuthandizika pa zinthu zina zoti tikanatha kupanga msiku imene lolo. Ndi chifukwa chani andale amakugwirizana achinyamata ngati nyambo? Ndimaona ngati iwo nimene amaganizira mu nthawi ya masamu amene amachitira chifukwa amaona ngati kuti ife akatitenga achinyamata kuti ikapange zinthu zimenezi amaona kwa iwo ziyapindulira koma kwa ife timakhala kuti kubwerekeka kupita chitsogolo mwina mvuto limene nkuthetsedwa bwanji pala nkhangati langona-gona. Chokufunika kuti ife tingopewa tisazitengere zimenezi. Chabwino apanso ndicheze ndi achiwiri tikudziweni dzina. Ndi Kasawala kuno kumsika Kidete. Chabwino nkhani imene ukambira payi mwayitsata kuyambira pachiyambi ino ndimangana ndiyo tani? Nkhani ili ndionena kuti kwambiri amene amapangisa ziwawa amatsogolera ndi andale chwa andale amapanga mahandout amatenga ndalama amapereka kwa anthu kuti akasokoneze misonkhano ina zimene zimapangisa kwambiri andale watachita avoid kupereka ndalama tikuzopangisa kuti mahandout amene kuchita avoid mahandout tikupangisa kuti tikuzothandizira kuti ziwawa zisamakhale kupatali. Zomavuta pati kuti andale wakabwera ndi kuwakanira kuti yayi izi ayipo drama zikungakani achinyamata akuzunzika drama zikuvuta tenga munthu akupatsidwa drama kuti akapange ziwawa kwachovuta kwa drama anthu amalandira kuti akapange ziwawa. Inu nkuona kwanu
vuto limene tingalithetsa bwanji mdzikomo. kuti litelo kungatsogoleri apewe mahandout asamapereke ndalama kwa chinyamata zomwe zikuthandizira kuti ziwawa zichitika. Mdzikomo kwambiri. Zikomo. Leya umo ndimene ndachizira ndi anthu awiri amenewa kuno kudedza. Chabwino ndathokoza kwambiri Imam, ukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Zikomo. Wadzuka bwanji Bernard Muhone? Leya ndadzuka bwino ka kumeneko. Ndadzuka bwino. Tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Uli ku Mzuzu? Apapa ndili mkatikati mwa mzinda umenewo. Chapena pake pati palanki ya mchenga otuwa ndi matakishena opita ku Mzimba. Chabwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo. Chabwino choyamba tikudziwe ndiyambire kumeneko. Ine ndi Daniel Msowa Pili. Nkhandi imene muti bwanji kunja kwacha. Kampeni atenda koma ndizowawa zisina tenda kuti. Aina kuti aboma wa kuzichitete. Kwa hiyo akatongotairira ndoti anthu apha azipana azitara zopa kupita kusongana zisakhala bwino. Ndemukona chomwe chomwe kusazi wazimene zichani kwambiri. Ziwawa zimene zipanga chifukwa kuti boma siliyenda bwino. Zinthu zakwera ndenda kakaka takuya nazo atanazonso chikhulupiriro athu. Nde kwera kwa zinthu ndiziwa zikuyezana kwene. Chifukwa yake ndumira kwera kwa zinthu chifukwa kuti zinthu anthu akupita kusongano amene andikatako nthawi yathu. Zinthu kuli bwino tigwire gaji. Anthu opita kusongano chapeza akumenya nokaoka chifukwa cha zinthu momwe zilili. Like zomwe anena nduna amateka kunapita ziwawa kasungu. Manota uku kunati home ground ya MCB. Iwa kuna okaswa nina kuti DPP ngateke bwanji zimene zoti home ground ya MCB yo kuvezekesa DPP auda uli independent akupanga sponsor DPP zokwirizana nazo ali zero pamene zero palibe chuka ila zinthu zisizikuyenda bwino bomali anthu avomereza zawalepera shida zawo kwambiri timalize ndimo kwambiri ine ndine Augustine Faro Jere kani ndikuiona mbali ziwiri ine namwe tidule kwa nthawi choyambirira ndizodandaulisa kuti kufika mpaka lero tumene abe bandali izi sizokhala bwino yani mu 1994 yapi 1993 tinavotera zipani zambiri mdzikomo soyeza kuti tili ndi ufulu munthu aliyense asankhe chipani chimene afuna kumtima kwake ndengati wina ndi MCP wina ndi wa DPP wina ndi wa UTF tisanamenyani chifukwa aliyense chisankho chake wina napanga zingati kumpira wina ndi wa Bullets wina wa Wanderers wina wa Silver aliyense ndi wina anasankhira ndesi chifukwa kuti wina kodi wavala makaka MCP timmenye wina wavala makaka DPP timmenye ndikuti democracy inavotera 1993 ja chituvibisa chita chanamba 2 ndipite kwa walemekezeka Nsonda zimene ndinazonena kuti kumalo kunali zowawa okanena kuti kunali ya independent awiri amene akuyimira independent kumaso okhaso wanena kuti yayi atipinda amene amenyake we don't understand kuti what is he talking about chifukwa ngati kunali ya independent awiri amene akwaziwa iwowo kuti akuyimira bandifango how come unena za DPP we don't know what he's talking about chifukwa atipinde kunalibeko kuna independent ndi MCP sono aleke kupanga ataki zipani zina imene kuneko kulibeko koma apange ataki amene akuziwa kuti anaja anapanga zowawa kumene koko chomaliza ndipemphe na atimes programu iyi ndiyabwino kwambiri muonezere nthawi imatichepera kwambiri tinankhula mafuma panopo muti yankhulire mfundo zofutika bwinobwino mofasa modeka uyephera chiwaya nthawi koma muonezere nthawi atisikale 1 hour 30 minutes kapena 2 hours imene chifukwa programu iyi timayikonda kwambiri ndiyabwino aya taunuzana njere zikomo kwambiri aleya ndimene mwamazira jere amazandipempha utero Tithokoze kwambiri Ajere komanso inu Bernard Muhone chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi zikomo kwambiri. Akeni Nsonda mwamva mmene alankhulira Malawi kunjaku inu mukutipo bwanji? Malawi tu konsamira yankhula palinga lino wala kwisa tonse tukugwirizana kuti ziwawa sizabwino ndipo ndeni nakuza ndipo yamba Malawi kuti ziwawa zi ndi umufu anakulena kuti kuyambira mmene tinanzira ufulu 1994 kunafika lero ziwawa zitisukuliza mbalero tu yayi ziwawa kuli konse kumene kumakhala zandale
kumakhala ziwawa kaya ndi muno Malawi yandikunja kwa kulikonse kumakhala ziwawa ndipo ale ndi Malawi nakupasani kisanso kuti ngakhale mumadera mwina mukakupempera kaya kuti pamene patisango pamakhala ziwawa ziwawa zimachitika chifukwa cha umunthu ena anena ukusowa kulolerana zifukwa zonse tingaperekezi gwero lake la ziwawa ndikusowa umunthu tikakhala ndi umunthu weniweni ukonda dziko kudziwa iwe chimene ukufuna ziwawa sizingachitike koma ziwawa zimachitika chonchosowa umunthu ukapanga ziwawazo pakapanga ziwawa umayesesa ukugweka chifukwa kwabwina ina ndikuuza ngati ndakhala mngali ngakayeti pale mukhala ndipusira kale muno Malawi ndikuwauza Malawi zimene zimachitika kuli paninaye pamakhala ziwawa zimene zimachitika zimene zimakhala sponsored ndakuuza ndikakusumu chabwino again Nsonda tutatawi ena abeka uri mojezere topic yako kwambire ku mathawi zimene vuga bottom line chimene mugwirera ampongolo Malawi akutemvera timafuna tidziwe again Nsonda apapa timayeneka kukhala ndithu ndi apita ngalaya anatiuza kuti iwowo ajoinako mochedwa 7:25 koma kukhanga titayambira kalekale waimbira foni yawo ndithu sakuyankha ndikukhulupirira zokuti apita kalaya motsatira programu iyi chonde taonani pa fonipo ndithu mutiyankhe mukufunikira ndithu kuti nanunso ngati apolisi mubwere gawo lanu chifukwa nkhani yothetsa ziwawayi ndi atonse tikukambirana apa kuti ndi atonse Amalawi apolisi agwire ntchito yawo nawonso azipani agwire ntchito yawo ndi apita kalaya chonde tiyeni ndithu mutatiyankha kuti nanunso ndithu mubwere palainipa timafuna tidziwe again Nsonda kuti ngati kuchipani cha MCP mwakhazikitsa ndondomeko zotani poonetsetsa kuti anthu sakuchita ziwawa kuchokera ku chipani chanu komanso mwina mukakumana ndi zipani zina pakuchitika ndithu zinthu zabata mwakhazikitsa ndondomeko zotani kuphatikizapo kupanga discipline anthu amene mukudziwa kuti ndi ankatimo koma kuyambitsa ziwawa ife ngati chipani tiyamike ndi president amene wakhala akuyima poyera ndi kuchita condemn ziwawa ngati chipani anyamata athu timauza kuti tili mu dziko la democracy tiyeni samapangane zipongwe example yoziwika imene Amalawi mbiri azayikumbukira ndi zimene zinachitika ku Nzuzu pamene ife timakapanga msonkhano kwina anzathuso azipani zina amakapanga msonkhano kwina ife ngati anthu olamula tinalipo anthu ambiri tinali gulu la anyamata timapita kukapanga msonkhano kwina tinasemphana mu njira ndi anzathu azipani zina amene anali ochepa kwambiri chota anyamata tunda discipline tinaweva abale athuwo ndikuwafunira zabwino ndikudusana zimenezo zili chipani zina zolamulira kuti matisamachole zipani timapange blame koma tiziuzana zoona zimene anapanga anyamata athu ku Nzuzu ku chigawo cha kumpoto gulu athu anali ambiri ndikusemphana ndi ena ochepa amene so amakapita kusonkhano kwina tinangowaweva ena kumapita zipani zina zosusa makamaka chipani cha DPP zimene sizingapange pamene pona kakhala nkhondo ena nakafapo sono ngati chipani cha Malawi Congress Party tindi mtsogoleri amene even akayima nkuyankhula nafe Amalawi amatilimbikisa mtendere koma mukakhala ndi mtsogoleri amene poyima pa msonkhano azikuza nisimukumteteza azikuza ndi kunyenyani azikuza ndi kufinyani zimenezo zimapangisa kuti anthu okutsogolerani anyamata akhale aziwawa ndipo muno Malawi ngati pali chipani chimalimbikisa ziwawa chipani cha DPP inu mukudziwa tolankhani mamenyedwa inu nthawi ya DPP inu mukudziwa Malawi kwathu ngati ku MCP timalimbikisa mtendere ndipo anyamata athu ndi anyamata a discipline amene akulimbikisidwa kuti tisamapange ziwawa makamaka nthawi ino pamene tikupita kuzisankho ife tindi anyamata discipline kwa basi Congress itu ndi chipani cha mphamvu chachikulu Ansonda zimene akupanga yena Ansonda koma anyamata athu ngokhulupirika anyamata athu nga discipline anyamata athu amamva mwambo ikona Malawi lero inuyo ndinanena kale umayambiriro kuti timakukhulupirirani mwanenanso nokha kuti mwakhalitsa ndithu pandale komanso osati kupha pandale boka ndine ntchito bado akomasopano ndimafuna kuzinena zinthu moona mtima komanso takambirana pano kuti palaini pano palibe anzanu a DPP
mwina ndifuse fuso ansonda ndifuse fuso nena kuti ansonda mwakamba kwambiri za DPP political violence mwina akungopanga kondemu ndizosagwira, it's a crime. Anthu kuvulaza anthu ena ndi mlandu umenewo. Iniyo pakadali pano muli mboma MCP ukulankhula ndimafuna ku technical atithandize kuti alowetse a Benedicto Kondowe palaini alowetse a Benedicto Kondowe palaini pa zikuoneka kuti ngati bungwe achitaso kafukufuku paziwawa ansonda nkhani ya violence it's a crime ndi mlandu umenewo. Iniyo mulimboma mukuchula anthu a DPP kuti ndi amene amalimbikitsa zimene zizi. Umenewo ndi mlandu. Mukupangapo chani munati a DPP ndi amene amalimbikitsa zimenezi. Kupanga ziwawa ndi mlandu. Mulimboma mukupangapo chani kuti a DPP asamapangenso milandu ngati imeneyi mukuwatchulatchula koma chipani cholamula mphongolo sitimalowerapo zochitika ku polisi, sitimalowerapo zochitika ku ame. Ifeyo ngati chipani cholamula tikuyesesa kwauza anthu kuti ndikhale mwamtendere. President wathu amayankhula ndakuza ndakhala mundale zakasete zipani zindimaziziwa anthu andikuwadziwa ndikukuzani zimene ndikuzidziwa kuti malani ngati pani zimene timakonda Again Nsonda ndakhala ndikufotokozera Again Nsonda mu program uyi kuti tatiyeni tipewe kutchula zipani zina chifukwa nkhani imene tikambirana pano mwanena kale ili mufuna mubise chilona ndi mukuchiziwa mwadzuka bwanji a Benedicto Kondowe ndadzuka bwino inuyo mwezi wa bwanji ku Times. Inenso ndadzuka bwino taona kuti inanunso mwatulutsa statement yopanga kondemu ma violence amene anachitika ku Kasungu. Inu mwapezapo zotani komanso uthenga wanu ndi utani? Zikomo kwambiri leya ndakhala ndikumvetsera program yanuyo kuyambira nthawi imene mmayamba. Tinene kuti pa program ngati iyi pamafunika anthu tiziuzana chilungamo. Tikudziwa kuti pali ziwawa zimene zipani zosiyana-siyana zikhala zikupanga. Koma pali ziwawa zimene zitachitika ku Kasungu pafukufuku wathu komanso kutengera statement imene tatulusa. Chifukwa tikatulusa statement timakhala kuti tafufuza kuti kodi chinachitika ndi chani. Ndiye zikhala zodandaulitsa kwambiri kuti lero tichule zipani zina kuti ndi zimene zinapangisa ziwawa sizoona. Ziwawa zitachitika anthu okha MCP chifukwa cholephera kulolerana. Ndale zake zikuoneka kuti anthu akufuna ashayinirane. So ndi zimene zinapangisa kuti ziwawa zimene zitachitika ku Kasungu zifike pamene zitafika pachi. Ndiye ndimamvesera Honorable Msonda kunena kuti yaya kuchula zipani zina ayi tisamapange choncho ayi tikudziwa chilungamo chake. Ziwawa za Kasungu zinali ziwawa za mbanja la MCP wosati kuti tizine naso anthu yena mwakuti ikhala kuti amalawi tikwanamiza timafuna tisindike pamenepo. Chifukwa khale statement yathu muona kuti tidanena za intra-party democracy. Muchipanimo anthu sakufuna kulolerana, sakufuna wina aonekere kuti mwina kupanga kampeni kapena kuthandizira kuti chipani chizapambane pa 16 September 2025. Nde oyambirira ndimafuna ndike pamene tangosala ndi masiku 28 wokha kuti chisankho chichitike. Mwina ngati amabungwe mukuona kuti ndi udindo wa ndani kuti ziwawazi zisapitirenso kuchitika chifukwa nkhani itakhala ndithu tikuyikamba kwa nthawi yayitali. Mwina azipani uchitirana ndi zipani zina apa mukunena kuti zikuchitika internal. Azipani akuyeneka kuchitapo chani nanga anthu wamba kumidziko akuyeneka kuchitaponso chani pothetsa nkhani ya ziwawa pandale? Oyambirira leya tonse tikudziwa kuti ziwawa zambiri zimene zimachitika zimayambisidwa ndi zipani. Anthu akuchipani kapena kupereka ndalama kwa gulu lina la Malawi kuti akasokoneze. So pakuperera ndithu kuti atsogoleri azipani akhale anthu oyamba kuzuzula komanso kukana mchitidwe umenewo. Komanso ngati pali anthu kuchipaniko chifukwa kuchipaniko kuti ma sponsors amene amatumiza anthu
kuti azikasokoneza. Ndiye ngati atsogoleri aonesese kuti ma sponsors amene akuipisa mbiri ya zipani zawo pali system ya chipani imene ikuthandizira kuti ayankhe kapena pakhale ma sanctions ena ake. Amalawi tisalole kuvomera kugwiritsidwa ntchito pa nkhani yopitsa patsogolo ziwawa. Ife ngati amabungwe udindo wathu tikulimbikitsa kulolerana mogwira ntchito ndi mafumu ndi anthu ena atsogoleri ena osiyanasiyana amene amapezeka madera akumidzi, chifukwa ziwawa zikapita patsogolo ufulu wovota sungakhalepo ayi, chifukwa anthu amakhala ndi mantha poyambirira. Kachiwiri ena amakavotera mtsogoleri chifukwa choopa kuti akadziwa kuti ndavotera wina mwina andimenya. So zinthu zimenezi tisalolera ayi masiku asala wochepa. Ife tikadakonda kuti atsogoleri andale akhazikike pa mfundo zimene zingakoke amalawi kuti azavotere, imene timati issue based campaign. Zokotukwanizana zilibe phindu chifukwa amalawi asekuka maso. So azipanga focus kuti kodi ngati tikunena kuti chuma chasokonekera tingapange bwanji ife tikalowa mboma ndondomeko zimene tili nazo kuti tikakonze chuma ndichati zimene amalawi akuyembekezera pa nkhani ya campaign. Chabwino. Innocent wamva amene ayankhulira Benedicto Kondowe. I think mwina zimene zikufunika tizikambidwa ndi zinthu ngati zimene zizi. Ndikuona ngati kuti zipani zonse zomwe zili mdziko muno kuti zibwere zizipanga defend tizilozana dzala tichedwa kuyambira 1994 ka 1993 kufika panopa izi zakhala zikuchitika. Political violence sudi kuchitika koyamba yakhale kuchitika, koma imakanika kutha chifukwa cha mwina attitude imene akuonesa atsogoleri. Ndipereka chitsanzo ngati Ansonda kunena kuti sakufuna kupanga accept ndikuyamba kusintha, akupanga finger pointing kuti yayi vuto ndiyawa pamene popo sitipereka solution. I think imene ayankhulira Kondowe ine I have to agree kunena kuti let's accept we have a problem. Zipani zandale zikupanga address bwanje a problem ineyi. Hayi a president athu akupanga condemn, yes a president akupanga condemn, koma zinthu zobe zikupitirira kusonyeza kuti pena pakebe pali vuto limene lolo Ansonda kuchipani kwawo alipange identify, zipani zina zotsutsa boma zipangeso identify, akhale pansi ndopanga agree kunena kuti ife we are no longer interested in political violence. Amalawi izizi amakamba mubwereza political violence anatopa nayo simasangalatsa anthu ena okanika kupanga ndale because of amakhani mantha kuli amayi amachita mantha, achinyamata amachita mantha, anthu amalumali amachita mantha. Ndikapanga msonkhano wa ndale mwina anthu akaphulitsa legas ndikathawa bwanji ndikapanga bwanji. So kuyankhula kumene akuyankhula Akondowe ndikuyankhula kumene kukufunika kuti tidziyankhula muzipani za ndale atolankhani ngati ife tiziyankhula zimenezi, mafumu ndi anthu ena ziyankhula zimenezi, political violence lithana nayo. Chabwino apa enanso atumiza uthenga kuti ndale amenewa ndi Malawi so ndithu kuchokera ku dzina lawo of course sanalembe, kuchokera ku Kasungu akasalika Kasalika kuti tauzena ndaleyo kuti tatopa ndi ndale zabodza, tikufuna ndale zisinthe, ndale sikunama mabodza, komanso Ansondawo adzikamba zakuchipani kwawo komwe kuli maphokoso. Uthenga ukhangati wapotoka pena pake, so sitikufuna kuti ifeso tikhale patsogolo kuyambitsa nkhani za ziwawa. Ansonda mwamva amene ayankhulira a Benedicto Kondowe komanso pakafukufuku amene achita. Timafuna tidziwe kuti ngati kuchipaniko ndinafunsa sofunso ili kuti mwakhazikitsa ndondomeko zotani poonetsetsa kuti mamemba alanso amuchipani amene akukhudzidwa ndi nkhani za ziwawa mwina mukuwapanga discipline kuti ndale pa ziwawa zitheretu. Ndisokoze zimene ndanala Kondowe sikoyamba atu kunena iwowo zoti muchipani kapena mdziko muno muzikhala intraparty democracy. Aiza chizungu cha intraparty democracy ndale zolelalana sikoyamba zakazi kunenedwa kuyambira 1994 mpaka na lero, ndipo sikomaliza zizinenedwa. Ndipo titokoze kuti wapanga kafukufuku wawo aona kuti njira of intraparty democracy muchipani mwathu imene ndivuto mchipani, ndipo ifeyo mupeze apanga kafukufuku nafeso tikupanga kafukufuku sitangokhala apo nafe tifuna tuone kuti kodi chachitika nchiyani. Ndakuuza ni scenario imene inachitika immediately nditafufuza kuti chachitika ndi chani, tachokapo bwino kumbuye kuno kuliziwawa ndi pamene amatiuza kuti kuno kuli independent candidate awiri atumidwa ndi DPP. Ndi Akondowe kuti athokoze koma ndibwereze siwoyamba kunena ndipo sikuti ngomaliza
it's lack of intra-party democracy zimene pano pajalera ndi amalawi nakuuzani kuti zimapanga boda pa umunthu vuto nthawi zonse pakachitika chinthu muno Malawi timapanga blame chipani cholamula timapanga blame president ndipo kuti kodi kuchipani kwanu mukupanga kochani ngati kuchipani ndakupasani scenario timalimbikisa anyamata athu kuti azikhala anyamata osunga mwambo koma zimatengera umunthu chipani ndi anthu ambiri singayende kukhomo kwa wina aliyense kukamuza kuti siya sizingateke president olomukunena kuti president akupanga kuti amayankhula tsiku ndi tsiku timapanga blame apolisi sangakwanise tilimo anthu muno 22 million apolisi sangakwanise kuti asungise bata ndi mtendere intra-party democracy ndi umunthu kuti kodi ifeyo ngati anthu ngati amalawi izi tikukamba sizikuchitika chifukwa kuti andale wasiye sife tokati andale amakapanga ziwawo si andale amatumidwa otumidwa osakanabwa so ndi umunthu leya apongolo ndi nonse amene mukutimvera vuto ndi umunthu nkona ndakupasani zisanzo kuti ngakhale kwinako kopemphera kaya kuzikwati kaya kumafumu ngakhale iliyo atolankhani kumakhala kumene it's lack of intra-party democracy kulolerana so tikalolerana izizi zitha koma ngoti andalewa akupangapo chani apresident akupangapo chani kupolisi akupangapo chani sizitha ndibwerezereya ndibwereze apongolo zimene ali nakondowe apanga kafukufuku mugwire laini imene ali nakondowe lack of intra-party democracy ndimene pali vuto Malawi munomo ndipo sikoyamba zakazi kunenedwa kuyambira 1994 intra-party mpaka na lero koma zitembelesero ngati amalawi umunthu tikuyamikeni kwambiri Ageni Msonda nthawi apa yatithera Benedicto Kondowe mawu omaliza tangosala ndi 28 days kuti mdziko muno muchitike chisankho mawu omaliza zikomo kwambiri leya mawu anga omaliza ndi chilimbikitso kunena kuti tonse tili okonzeka kuti tizavote pa 16 September 2025 ndiye ndikoyenerera kuti tonse tithandizire kuti nkhani zaziwawa zithe komanso tizavote mwabata ndi mtendere kuti amene angazawine azawine tizavomereze chifukwa chonena kuti zisankho zayenda bwino ndi mawu amene mwina ndingatambire amalawi azaka onse amene akumvera chabwino tathokoza kwambiri Benedicto Kondowe chifukwa chokhala nafe mpulogalamu iyi zikomo kwambiri Innocent mawu omaliza 30 seconds nthawi ndiye yatithera tinene kuti political violence ilibe gawo atsogoleri azipani asamapange defend zinthu azibwera motsutsana nazo zinthuzo ndikuyankhula ndi anthu amene apanga zimenezi tikhoza kuthana nazo omonso ndi mmene tamalizira programu yathu ya kulinji pano pa wireless ya Times komanso tithokoze kwa inu amene mmatitsatira bwino lino pa tsamba lathu la mchezo la Times 360 Malawi ine ndileya Malekano mwakoma nonse osayiwala kuti programu iyi amatipatsira ndi a Oxfam